No, no estás viendo un animal de otro planeta, ni mucho menos un animal creado por la inteligencia artificial. El antílope que estás viendo sí existe y es quizás el animal más extraño de nuestro planeta. El denominado saiga posee una enorme nariz que lo hace único, el cual cumple dos funciones: filtrar el polvo del aire que aspira y además calentar el aire que llega a sus pulmones, evitándoles complicaciones de salud, principalmente durante el duro invierno en las estepas de Asia Central donde habita. ¡Increíble!